Bon dia pueblo di Dios, awor ta 2 minuut pasa di 3 or di marduga, nos ta aki na riba e altar. Mi tras nos tin e nomber di nos Cristo Jesus y nos ta aki pa realisa nos di dos oracion, 3 or di marduga. Aki mi tin e bandera di Boneiro pasobra Dios mester salba nos. Dios kier salba nos y kier transforma nos bida. Pero nos mester kere den dje. Anto, for aki di isla di Boneiro, nos tambe exclama na Dios pa Dios drama riba cada bida, cada un di nos, bendicion, sanidad, liberacion. Amen? Anto, for di e altar di nos iglesia, mi tin sigur cu Dios tambe drama bendicion na bo futuro, sanidad tambe. Amen? Ban papia cu Dios awor. Ó Dios y Tata, den nomber di nos Cristo Jesus, aki na mi, Señor, riba e altar. Mi ta pidi, Señor Jesus, 3 or di marduga, den nos oracion. Mi Señor Jesus, den fabor di cada persona. Pasobra, mi Señor, e proposito di oracion, ta? Pa e Señor drama riba nos bendicion, victoria, liberacion, Señor, yudansa. Mi Señor, awor mes, awor aki, ta existi hopi hende, mi Señor, cu ta pasando lucha, ta pasando momento nan duro, dificil, den cas, cu nan famia, hopi mama, tata, mi Señor, ta pasando lucha cu su yiunan, y e homber, y e muher, mi Señor, cu no kier obedece, mi tata, y nan ta bay den camindanan robes, mi Señor, camindanan di vicio, camindanan, mi Señor, cu ta bay trece situacion dificil pa nan. E unico cu por libra e famia, libra, mi Señor, e cas di persona aki, ta abo, mi Señor. Anto, mi tata, manda angelnan na cada cas, cada famia, pa libra, Señor Jesus, cada famia di obra di Satanas. Hopi famia, Señor Jesus, ta dividi, desuni, tin discusion, tin pleitamento, tin problema, Señor. Y nan no ta soporta mas esey, mi Dios. Hopi hende ta grita y yora tur dia, pasobra el a puntra di con esey ta sosode cu mi, di con mi famia ta asina, di con mi ta biba asina, den dolor y sufrimento. Oh, mi Dios, libra nan, libra nan di bida di dolor cu nan ta pasa, Señor. Hopi hende, mi Señor, tin un famia destrui, e salud mi tata destrui, hende cu awor mes ta pasando den un cancer, cancer di mama, cancer na stoma, hende, Señor, cu tin un malesa, un enfermedad, cu ningun doctor por haci nada pa yuda nan, Señor. Abo ta e doctor di doctor nan. Mi Señor, drama riba nan curpa, sanidad, mi Señor. Ah, mi Cristo Jesus, e persona ey no por biba mas asina, cu e malesa, cu enfermedad. Hende cu awor aki, mi Señor, ta haci oracion hunto cu nos y nan tin, mi Señor, e portret di un famia, pasobra el a haya un noticia cu tin un famia di dje cu no ta bon di salud, Señor, aki na Boneiro, of den otro estado, otro, mi Señor, pais, manda bo poder di sanidad, mi Señor. Kura, limpia nan kurpa, limpia e kurpa di e persona ei, pa e persona aki ku ta esklama na bo por haña bon notisia. Mi Dios, juda e pueblo di Iglesia Universal aki na Boneiru. Hopi hende aki, Señor, na Boneiru ta lucha, ta perseverá, Señor, den nan liberashon. E hende ku ta pone planti pia aki den, Señor, ku mi Tata e úniko speransa ku nan ta karga riba Bo. Hasi nan risibí liberashon, manera mi ta aki riba e altar. Aki nan por subi pa duna testimonio, testimonio di liberashon, testimonio di sanidad, testimonio di kambio di bida, Señor. Mi ta implorá, mi Tata, den mi súplika aki, pa e Señor hasi un obra glorioso. Repreendé spiritu di Satanas, repreendé spiritu di demoño, repreendé spiritu ku ta obra aki na riba na isla di Boneiru. Kita e demoñonan for di Boneiru, spiritu di miséria, spiritu di di sufrimentu, coronabírus, maleza, câncer, tumor, sali for di Boneiru awora, sali for di e isla di Boneiru awora, em nombre di Cristo Jesus. Oh Dios, bendishoná e isla aki, bendishoná e pais aki, Señor. Aki nan tin hopi alma pa e Señor salbá ainda, hopi hende ku ta kana den un kaminda robes, mi Señor, hopi hende ku ainda no konosé e poder di shelu, hopi hende ku ainda ta kana pa riba abou, perdí, perdí. Riba e isla aki, basi bo poder jega na unda nan ta. Libera Boneiru, Señor. Trese bon notisia pa Boneiru, na e bida spiritual, na e salu, na e bida finansero, Señor Jesus. Mi ta entrega nos di dos orashon den bo man. Mi ta entregá e pueblo di Iglesia Unibersal aki na Boneiru den bo man. Mi ta entregá e famianan, mi Tata, di Boneiru den bo man. Mi tin sigur ku ta bai sosodé milagernan, Señor. Mi ta determiná, deklará transformashon pa e isla aki. Kada hende, mi Tata, ku ta bai jega aki na nos iglesia, ora nan pone planta di pia aki den, ta bai kuminsá sosodé liberashon, sanidat i prinsipalmente e boutismo ku Spiritu Santu. Siña bo pueblo pa honrá, mi Tata, bo nòmber, e nòmber di Señor Hesus. Siña kada persona honrá bo nòmber, mi Tata. Mi ta entregá e isla di Boneiru den bo man. Pa fabor, salba e isla di Boneiru. Kada alma ku ta eksistí akinan, aki den, Señor, na isla di Boneiru, por haña salbashon. Aseptá mi di dos orashon, mi ta entregá den bo man. Den nòmber di Tata, Yu, Spiritu Santu. Em nòmber di Kristu Hesus. Amèn i amèn. Shonan risibí e bendishon, sanidat i liberashon. For di altar di nos iglesia, for di e altar di nos iglesia, e bendishon di Dios por yega na bo kas, e bendishon di Dios por yega na bo bida. Amén. Kada persona ku yega aki na Iglesia Unibersal na Boneiru ta bai haña un bida nobo. Mi ta deklará un bendishon pa bo famia, mi ta deklará bendishon pa bo famia, mi ta deklará bendishon pa bo yunan, bo matrimonio, mi ta deklará tempu di prosperidat, tempu di sanidat pa bo. Amén. Nos ta bai bolbe bek pa nos realisá nos último orashon di mardugá, mitar di seis ora di mainta. Bo ta bai kuminsá wak bendishon awe, awe djamars. Amén. Dios bendishoná bo. Te e próksimo orashon, mitar di 6 or di mainta. Bendishon.